Horas ma di hita saluhutna, na hinaholongan nami di bagasan Jesus Kristus, manang di dia pe hita maringanan. Mandok mauliate hita tu Debata ala pasupasu naung dilehen tu ganup hita ro di sadari on. Nang songon i mandok mauliate hita di angka naposo ni Tuhan naung paradehon tingki na laho pasahathon parsiajaran di tingki on. Horas tu Amang Pandita. Horas. Horas, horas. Sai anggiat parsiajaran na laho parsiajaranta di Advent Batak Ministry on gabe sada bohal di partondianta jala pagarahon haporseaonta tu Debata. Di tingki on marsiajar ma hita sian parsiajaran Sikola Sabat palimahon. Uluan parsiajaranta i ma rimas mangihuthon holong ni Debata. Ayat siapilon di hita sadari on i ma di bagasan Psalmen 78 ayat 38. Didok songon on. Alai anggo Ibana, asi do rohana, disesa do dosa, jala ndang disiaphon, jala jotjot do mulak rimasna i dibaen, jala ndang disunggul rimasna apala saluhut. Tapangido ma tangiang pamuhai, i ma Amang Pandita L. Sianipar. Tapasada ma rohanta, jala tapaunduk ma serep ni rohanta, asa martangiang hita. Ale Tuhan Debatanami na marhabangsa di banua ginjang, na tung mansai mangkaholongi hami. Sangap ma di Ho ale Jahowa, ala tangkas do hupartutu hami. Ise Debata na disomba hami, i ma Debata na jumadihon langit dohot tano on, laut dohot di saluhut pangisina, na manongtong di holongna, jala na so hea maninggalhon hami. Togutogu hami pasangaphon Ho jala mangkaholongi Ho di tongatonga ni parngoluonnami, ala nunga parjolo Ho mangkaholongi hami. Di bagasan partingkian on Amang na basa, mangido ma hami pangondian ni Tondi Porbadia, na mangondihon hami ganup marsadasada, di na mangarangrangi hami di hataM na badia i, asa tarbuka pingkirannami mangantusi, tarbuka rohanami di laho na manjalosa, jala margogo hami di na mangulahonsa. Tangihon, oloi, jala pasaut ma pangidoannami on, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Di bagasan saminggu on marsiajar ma hita, amang dainang, parsiajaran palimahon. Adong sungkunsungkun tu amang pandita Hutasoit, sungkunsungkunna amang pandita i Minggu. Didok songon on. Tutu di sada tingki, tarimas do ho marnida hajungkaton na masa dompak donganmu. Dung i, songon dia do rimasmi mangurupi ho, gumodang mananda di rimas di Debata, maradophon hajahaton. Pasahat ma tu amang pandita Hutasoit, mardongan mauliate. Mauliate ma Amang Pandita Y. Simanungkalit di sungkun-sungkunmuna i, Amang. Jadi songon dia do hita mananda rimas ni jolma? Hita, olo do hita tarrimas, muruk, jala marsigorgor di ate-atenta i, laos gabe mantak dosa na bolon. Alai molo Debata tarrimas Ibana, muruk mardongan holong. Nah, jadi songon dia do rupani Debata marrimas manang na muruk, alai aha? Alai di bagasan holong. Molo hita jolma manisia, tarrimas muruk, alai marsigorgor di rohana adong aha? Dendam. Di bagasan rohana ingkon sampe saut na di pingkiranna i. Gabe i ma mambaen dosa. Di na muruk i hita, gabe tubu ma di rohanta naeng pasudahon. Asa bulus suda i, manang gabe laos mamunu, asa bulus mate i. I do anggo rimas ni jolma. Alai rimas ni Debata, tajaha ma di Psalmen 78 ayat 38. Alai anggo Ibana, asi do rohana, disesa do dosa, jala ndang disiaphon, jala jotjot do mulak rimasna i dibahen, jala ndang disunggul rimasna apala saluhut. On tung mansai tabo hata ni Tuhanta Debata. Parrimas do Debata, parrimas. Alai jotjot mombun rohana. Jotjot surut rimasna. Jala ndang disunggul be rimasna i. Ah, painte anggo marsogot, husiaphon ma sude. Ndang ninna. Alai parasi roha do anggo ise? Tuhanta Debata, Jesus Kristus. Disesa do dosa. Molo hita jolma manisia angka pardosa, na di pingkiranna na jempek, paima ingkon so mardomu ahu tusi. Ingkon mardomu di tano rara. Taboto do lapatanna mardomu di tano rara? Ingkon mate ma. Mate ibana, mate iba. Mardomu ma di tano i. I ma lapatan. On ma alani jolma molo tarrimas parmuruk na manimpan dendam. Alai tatiru ma Debata. Tatiru ma Jesus. Tung songon dia pe rimasta i, murukta i, unang gabe mambaen dosa. Unang gabe adong hosom. Unang gabe adong aha? Tubu hansit ni roha martaon-taon, ndang marsipangkulingan. Mombun ma roha na hansit i, roha na marsak i, roha na muruk i, mardame mardomu. Alai anggo Tuhanta Jesus diajarhon do tu hita asa unang aha? Unang gabe muruk, tarrimas, mantak dosa. Jadi di parsiajaranta on, on ma na gabe impolana di ari Minggu on. Ya, asa anggiat tutu hita maniru songon dia denggan ni basa ni Tuhan, parasi roha, disesa dosanta, hita pe manesa dosa ni donganta, jotjot do mulak rimas ni Debata, hita pe pintor tapalambas ma rohanta. Jala ndang be diingot-ingot, ndang disungguli be anggo angka saluhut rimasna manang angka dosanta i, manang dosa ni angka donganta. Songon i ma amang pandita nami, mauliate ma. Mauliate di hatorangan naung pinasahat ni amang pandita Hutasoit. Marpanungkun ma tu amang pandita Sianipar saonari. Songon on sungkun-sungkunna, amang. Songon dia do amang pandita Sianipar marningot dohot denggan di angka naung binahen ni Debata di amang pandita, asa gabe marlambas ni roha dompak donganmu songon tanda naung taruli amang i di denggan basa na dilehon ni Debata di amang pandita. Boha do amang pandita i mardongan, mauliate. Mauliate. Tung lehet jala tama boaboa ni sungkun-sungkunmuna amang pandita Purba, ya. Songon dia do hita marningot dohot denggan ni angka naung binahen ni Debata tu hita, asa gabe marlambas roha hita dompak donganta, songon tanda naung taruli denggan basa na nilehon ni Debata tu hita. Jadi, parsiajaranta di bagasan ari Senin on didokkon songon on, na patorangkon holong ni Debata tu hita angka dongan jolma. Dongan jolma nunga nangkin tangkas jala tutur dipajojor amang pandita Hutasoit taringot ni holong ni Debata jala rimas ni Debata tu jolma na marnida hajahatonna. Tarrimas do Debata maradophon hajahaton, ala holong ni Debata tu jolma. Ingkon on do hita, tarrimas do Debata maradophon hajahaton, ala Debata haholongon. Jadi, rimas ni Debata, ojahan ni rimas ni Debata i ma holong. Ala holong do ojahan ni uhum ni Debata. Jala holong do ojahan ni asi roha ni Debata. Jala asi ni Debata tu dongan, asa lut tu angka jolma na mangolu. Jadi on do tong, ingkon on do hita na boi ojahan di hita. Ojahan ni rimas ni Debata i ma haholongon. Jala holong do ojahan ni uhum ni Debata. Jadi di angka na mangalaosi uhum ni Debata, rimas ni Debata ma na dapotna. Alai ojahan ni rimas ni Debata i do tong do holong. Ingkon on do na boi sitioponta jala sitioponta. Pardenggan basa jala parlambas roha do Debata, asa dibahen i sada sian angka panurirang di bagasan buku na badia, muruk do pa Debata, ala tung parasi roha situtu do Debata. Ditaringoti do taringot rimas ni Debata di parsiajaranta tu si Jona, na disuru marbarita na uli si Jona tu Assur. Tung jahat situtu, joang jala jorbut do pangalaho ni halak Assur. Molo manguhum angka na marsala, dibuat ma bosi na tajom, ditusuk sian tambonna sahat tusi ma jujungna, dipantikkon ma tarbalik on di pinggir dalan, mate songon i ma jolma i. On ma joang ni pangalaho ni halak Assur. Alai asi do roha ni Debata di pangalaosan ni angka halak Assur on. Molo do mamereng dosana, rimas Debata na marapi-api, jala na molo didok parsiajaranta di minggu na salpu, Debata pangallang do Debata i, ala mardongan marlulu do Ibana, mangiburu do Ibana di pangalaosan ni halak Assur i, alai ringkot do rohana halak Assur i malua sian dosana, jala muba, jala mulak sian pangalaosanna. Alai marbias-bias situtu do roha ni si Jona mamereng Assur. Lari ma ibana, alai diuhum ma, marrimas ma Debata tu si Jona. Ndang pola tangkas patorangonta rimas ni Debata tu si Jona, i ma na dibolongkon i ma tu laut, jala dipahan ihan ma ibana di bagasan laut i, jala diutahon ma ibana tu darat. Ndang pola be sai tremanganta saonari, alai marrimas do Debata tu si Jona. Panjangkon ni si Jona dompak denggan basa ni Debata dihatahon ma di bagasan dua turpuk. Parjolo, i dalan patuduhon tangkang roha ni si Jona sandiri. Roha tangkang sandiri. Ai marbias-bias roha ni si Jona mamereng Assur. Sada parsiajaran na tutu tu hita. Ingkon manat do hita asa margogo padaohon roha na songon i. Molo tung pe diampini roha. Ala di pingkiran ni si Jona, tung diampini Jahowa do Assur di angka pangalaosion na daong. Alai ojahan ni rimas Debata i ma holong. I ma holong. Jadi, on ma na dibereng si Jona, ala didokkon dipatuduhon tangkang si Jona sandiri, alai diampuni do ibana di bagasan rimasna i. Paduahon, panjangkon si Jona mangagohon ni arga ni denggan ni basa ni dohot asi roha ni Debata na buni di bagasan parangena. Jadi, panjangkon ni si Jona, ma i ma arga do holong ni Debata tu ibana denggan basana, jala didokkon asi roha ni Debata na buni di bagasan parangena, diantusi do i. Jadi, solhot situtu do si Jona di denggan basa ni Debata. Parasi roha jala pardenggan basa do, jala lambat marrimas. Jala parasi roha godang. On ma di Jona pasal 2, di Jona bindu paopathon ayat 2 didokkon, diboto si Jona do Debata sumolsol di paruhuman na naung niuraihonna dompak Ninive manang Assur. Sumolsol Debata ala muba ibana. Jadi on ma didokkon boasa ojahan ni rimas Debata i ma holong, jala holong do ojahan ni uhum ni Debata, di angka na mangalaosi angka uhum ni Debata, sabotulna rimas hasangapon ni Debata do na laho mangagohon nasida. Alai ala holong do ojahan ni uhum ni Debata, marharingkot do jala managam do Debata mulak jolma i sian pangalaosianna. Jala dung mulak bangso Niniwe, bangso Assur i sian pangalaosianna, sumolsol ma Debata di angka panguhuman na disangkapna tu angka jolma. Didokkon ma di Jona pasal 4 ayat 2 didokkon songon on. Jadi mardalan ma torop bangso parbegu angka dohonon nasida ma, beta ma hita nangkok tu dolok ni Jahowa dohot tu joro ni Debata ni si Jakkob, asa diajarhon tu hita angka dalanna. Jala mardalan ma hita di angka lapangna. Ai marharoan do sian Sion dompak patik i, jala hata ni Jahowa sian Jerusalem. Jadi, on ma holong ojahan ni Debata. Di angka parbegu na mangalaosi uhum ni Debata, dijou mulak, sumolsol ma Debata di rimasna i, ala ojahan ni rimas ni Debata i ma holong, asa unang mago jolma i, asa unang mate jolma i di bagasan dosana. Jadi sungkun-sungkun ni amang pandita nangkin, boha do hita laho patuduhon rimasna. Jadi adong satu alusi sungkun-sungkun ni on. Hata Heber disalin do lambat marrimas, lapatanna parasi roha na godang. Sasintongna boi do disalin mandok igung na ganjang. Jadi molo igung na ganjang on, molo sipaganjang-ganjang igung na buti, dipasabar rohana. Dipasabar rohana. Alai molo dung dipadao do bohina, dipadao igungna, marrimas ma. Jadi didok songon on, rimas ni somal na tarida do molo di angka pambahenan ni jolma. Molo dung do dipadao bohina, dipadao igungna, marrimas ma imana. Alai molo dipadop-adop dope bohina, jonok dope igungna, dipasabar ma rohana, jala dipadao ma rimasna. Sungkun-sungkun ni amang pandita E. Purba. Songon dia do hita marningot dohot denggan ni angka naung binahen ni Debata tu hita, asa gabe marlambas ni roha dompak donganmu songon naung taruli di denggan basa na nilehon ni Debata tu hita? Ayat siapilonta nangkin didokkon songon on. Alai anggo ibana asi do rohana, disesa do dosana, jala ndang disiaphon. Bahasa Indonesia, tidak dimusnahkan. Ndang diagohon nasida, ndang ditutung nasida. Jala jotjot do mulak rimasna i dibahen, jala ndang disungguli rimasna apala saluhut. Jadi, jotjot do Debata menahan, harga molo bahasa Indonesia, menahan rimasnya, menahan murkanya. Menahan murkanya, jotjot do mulak rimasna dibahen i. Rimasna i dibahen. Jotjot do mulak rimasna i dibahen. Berulang kali Allah menahan murkanya. Jala ndang disungguli, ndang dipabangkit be muse i. Anggo jolma, nantoari nga muruk ahu ibaen ho ahu. Nga piga hali da, nga opat hali muruk ahu ibaen ho. Sai disungguli do rimasna. Jadi, songon on ma taenek ma jangkason. Muruk ni jolma manang rimas ni jolma. Aha do rimas ni jolma? Molo rimas ni Debata, ala holong do jala rimasna, na pasaehon masalah do i Debata dibahen rimasna. Alai anggo rimas ni Debata, ndang na pasaehon masalah, na pasaehon jolmana i do, pasaehon halakna do. Molo bahasa Indonesia songon on. Murka atau amarah manusia bukan menyelesaikan masalah, tapi menyelesaikan orangnya. Ala holong do ojahan ni rimas ni Debata, na pasaehon masalah dosa i do rimas ni Debata. Ndang na pasaehon jolmana. I do umbahen didokkon bahwa kasih Allah itu sabar untuk membuat manusia menjadi berubah. Alai boha do hita na laho patuduhon rimas tu jolma? Molo holongta tu jolma, marrimas hita, marholong, na pasaehon masalah do hita, ndang na pasaehon jolmana. Godang do tapasae jolma patuduhon rimasta. Alai Debata marrimas tu hita, ala holong do jala rimasna, na pasaehon dosa hahuranganta i do hita, umbahen rimas ibana. Alai molo hita marrimas tu jolma, sai anggiat ma rimasta na pasaehon masalah, ndang na pasaehon jolmana. On ma amang Pandita Purba na boi hupasahat patolhashon alus sungkun-sungkunmuna, mardongan mauliate, sidok boti ma hami. Amin. Mauliate godang tu amang Pandita L. Sianipar, na patorangkon sada parsiajaran di hita, na tangkas tabege nangkin on, asa hita haporseaonta lam jonok tu Tuhan. Nuaeng di hari Selasa, tu amang Pandita Purba, adong sungkun-sungkun tu amang Pandita Purba, sisaor on sungkun-sungkunna. Aha do na taparsiajari sian pambahenan ni Jesus dompak partiga-tiga na di bagasan joro? I ma Debata na tarimas mardompak hajahaton. Hupasahat ma tu amang Pandita Purba mardongan mauliate. Mauliate, sungkun-sungkun naung pinasahat ni amang Pandita Simanungkalit. Aha do na taparsiajari sian pambahenan ni Jesus dompak partiga-tiga na di bagas joro? I ma Debata na tarimas maradophon hajahaton. Uluan ni parsiajaranta di ari Selasa on, i ma rimas na sintong. Sampe sadari on huhilala, molo songon hita jolma, ndang adong dope goar ni rimas na sintong. Rimas na tabaen na saleleng on, alani mohop ni ate-ate do. Songon pandok ni amang Pandita Hutasoit do, Pandita Sianipar nangkiningan, ba na so boi do molo nga tarrimas iba sonari ingkon tipul. Molo pandok ni halak Batak, siboru puas boru bangkar ninna, molo puas suada mare ninna, sampe ngingat tinggi pe torop longo, penting puas na di bagasan roha. Alai parsiajaranta di bagasan tingki on adong bahasa, adong hata rimas na sintong. Di tingki on taparsiajari ma songon dia do tutu rimas na sintong on. Dison adong sada kalimat ibaen, boha ma tutu roha ni sahalak ina mangida boruna na marumur 3 taon marmeam di alaman ni jabu. Dung i tompu ma ro ma sahalak baoa mangaroro boruna i. Molo tabereng songon i, dia tutu na so tarrimas iba? Molo adong sahalak ina-ina dibereng boruna marumur 3 taon, iroro baoa, naek ma ra hulala darah tinggina, iroro ma. Alani aha? Ndang olo manang hamagoan boru. Jadi ison pe, taringot ni rimas na pinatupa ni Jesus di tingki di bagas joro, Jesus patuduhon songon dia roha ni halak na daulat. Bahasana songon didokkon, harimason na sintong do pa sahalak na mambahen ulaon di bagas joro, na gabe ulaon na so mararga jala dibahen nasida gabe liang ni pandobo. Molo dibahen tutu gabe liang ni pandobo sada bagas joro, mangalului paruntungan sian angka na mabalu, mangalului paruntungan sian na so marama so marina, mangalului paruntungan sian angka na pogos, dison ma tarrimas Debata. Tarrimas Jesus i. Dipabalik ibana ma sude angka meja, sude ma i, dompak partiga-tiga i, ibaen ibana ma rimasna i. Siala ni aha? Ibaen ibana rimasna ala ndang turepar ni ulaon ni partiga-tiga i. Ala ndang turepar ni ulaon ni angka na di bagas joro i. Mangalului paruntungan tu na mabalu, tu na so marama so marina dohot tu na pogos. Disi do rimas ni Debata. Dia rimasna nangkiningan, songon na didokkon ni amang pandita Sianipar nangkiningan, laho paturehon jolma i do, laho padengganhon jolma i, patingkoshon angka parange ni jolma i. On do na pinatudu ni Debata, asa boi angka partiga-tiga i unang ma nian mangalului paruntungan sian angka na mabalu, sian na so marama so marina, tarlumobi sian angka na pogos. Dison muse didokkon di parsiajaran on, harimason na sintong, uju angka na torop mamboan dakdanak tu Jesus, jala dipinsang angka sisean i. Simpok, dakdanak. Diam, diam, diam. Molo di gereja rata-rata songon i do. Molo adong angka dakdanak ribut, keluar, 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 diam, keluar, diam. Alai didokkon Jesus tarrimas do ibana disi. Ala ni aha? Sogo rohana mangida angka murid-murid i, angka sisean i. Ala ni aha? Dipinsang, dipalaho dakdanak i. Tarrimas, didok ibana, loas hamu ma ro angka dakdanak i sahat tu ahu. Dison, tarrimasna, ndang silagaan ise na ro tu Jesus. Unang gabe hita tutu angka sisean na mangalagai ro jolma ro tu ise. Jadi, dison muse didokkon, di na asing, di hatiha angka halak Parise tarpaima laho maminsang Jesus. Ala na mangulahon pamalumhon na marsahit jolma di ari Sabat. Alai didokkon, jadi rimas ma roha mangkanolnol nasida huhut marsak ala tangkang ni roha ni nasida. Rimas ni Jesus disi dilapati di arsak ni roha, ala tangkang ni roha nasida. I ma harimason na sintong binahen ni holong, tudos hasimason na binahen ni Debata di bagasan Padan na Robi, i ma harimason na sintong ala ni holong. Dia do dalanna holong ndang mangkasogohon hajahaton, tarlumobi uju hajahaton na mangarupa angka hinaholongan. Memang molo di hita on, adong do goarna, rimas do hita mamereng jolma na sonang, sonang do rohanta mamereng jolma angka na porlu siasihon roha. Jadi, memang songon i do memang hita on, molo marrimas pe hita di satingki on, manang ro di marsogot ro di saleleng-lelengna, porlu do tutu rimas on, rimas na denggan, rimas na sian holong. Unang rimas mangida jolma mangulahon na denggan. Unang rimas rohanta mangida jolma mangulahon na ture. Alai rimas ma rohanta, molo adong jolma mangulahon na so ture, maradophon dongan jolma tarlumobi maradophon Debata. I ma na patut siulahononta, jala i ma na porlu sitaringotanta, taringot rimas na sintong. Rimas na sintong i, i ma na mamboan jolma tu dalan na denggan. Songon i ma parsiajaran na boi pasahat mardongan mauliate. Marpanungkun ma jo hami tu amang pandita Sianipar. Songon on amang pandita Sianipar. Molo Debata inna, bangkol do tarrimas. Ndang hita pe ingkon lobi do sian na maradophon angka donganta. Songon dia do i tarpatupa hita, huhut mangaramoti jala manarihon angka na ginosa ni hajahaton. Boi amang pandita Sianipar patorangkon saotik. Mardongan mauliate. Mauliate ma di amang pandita E. Purba na pasahat sungkun-sungkun na uli. Jadi, Jahowa pasipalhon ndada sian lomo ni rohana. Allah tidak menindas dengan kemauannya sendiri. Sasintongna, na pinillit ni jolma i do dalanna. Na pinillit jolma i do dalanna. Jadi molo pe Jahowa marrimas manguhum jolma i, ndang Debata na mangalean uhuman. Jolma i do na mamillit uhuman tu ibana. Molo Debata haluaon di jolma i, na pinillit ni jolma i do haluaon. I do baen surgo i sada pilihan do i, na pinillit do i. Molo tu hamagoan do jolma i, na pinillitna do i. Alai tingki dipillit jolma i pe hamagoan, ndang songon i holan dipalua Debata. Debata i ndang angkat tangan. Jala ndang dipalua tanganna. Alai disurdukhon do tanganna na laho paluahon jolma i. Jadi, on ma tabereng holong ni Jahowa. Jadi dokkon, Allah tidak menindas dengan kemauan sendiri. Jahowa ndang pasipalhon ndada sian lomo ni rohana na pasipalhon jolma i. Jolma i do na mambaen dalanna, jala na manogu saluhutna tu angka dalanna, jala na manjalo saluhut di angka pardalanna aha na niulana. Jadi sasintongna hita na manjalo na taula do, molo tajalo pasupasu na taula do i. Na taula do i. Jadi di bagasan buku na badia marulak do Jahowa patuduhon harimasonna laho paluahon angka na ginosana jala dipaporsuporsu angkup ni harimasonna na sintong dompak na ginosa dohot siula hajahaton. Marulak-ulak do. Molo ndang adong hajahaton, ndang adong tarrimas Jahowa. Molo hajahaton, ndang tarrimas Jahowa. Harimasonna i ma somalna holan dompak angka na mangago tompaanna. Jadi molo ndang adong hajahaton, ndang rimasna. Jadi hajahaton ni jolma i do sabotulna. Ndang holan sian lomo ni rohana. Jadi on ma na taboi taenet di bagasan rohanta jala tapeop. Molo do tarimangi holong ni Jahowa di angka rimasna mardapot jolma, sasintongna jolma i do na mamillit rimas i sabotulna na gabe bagianna. Alai sihol do roha ni Debata asa unang rimas ni na mangago jolma i. I do dokkon, ala holong ni Debata do disuru Anakna sasada i asa unang mago jolma i, ala asa mandapot hangoluan na saleleng-lelengna do dianggo jolma i. Jadi sungkun-sungkun ni amang pandita nangkiningan, Pandita E. Purba, songon dia do tarpatupa hita huhut mangaramoti jala manarihon angka na ginosa ni hajahaton. Jadi molo do tarjalo hita holong ni Debata na manogu hita hamubaon, jala hamubaon i gabe dalan di hita mandapot angka ondeng pasupasu taruhon hita las ni roha. Boha do tarpatupa hita mangaramoti angka jolma na ginosa ni hajahaton. Jadi hata na ginosa ni hajahaton on bagas do lapatanna. Nunga mardongan hajahaton i ngoluna. Tabaritahon ma tu nasida di bagasan holong. Holong do ojahan rimas ni Debata, jala holong do ojahan ni uhum ni Debata. Marhite holong na tajalo tu Debata, marrimas Debata di pangalahonta. Tingki na marrimas Debata di pangalahonta, adong di hita hamubaon, adong di hita las ni roha. Songon i ma tong dalan na tabaen tu angka dongan jolma. Sai marulak-ulak ma rohanta, songon goje i mulak-ulak, marlambas ni roha hita mandophon dongan jolma. Unang ma nian hita marrimas na laho paseathon jolma i, molo tabereng do digosa-gosa hajahatonna ibana. Jadi ndang holan hajahaton be, nga digosa hajahaton ibana. Lapatanna nunga marsada hajahaton i, dosa i di ngoluna nang di pardalanna. Alai Debata songon di halak Asur Niniwe nangkiningan, nunga digosa-gosa hajahaton nasida, ditogu-togu do, jala didok halak Asur do, eta ma hita tu dolok habadiaon ni si Jakkob i, asa taruhon hita di angka pasupasu. Jadi nang pe songon i, tong do hita marlambas ni roha tu Debata, tu angka dongan jolma, nang pe nasida digosa-gosa hajahaton, asa boi nasida tong mandapot hamubaon Mandapot dalan hamumulak nasida di hajahatonna. On ma Amang Pandita Purba na boi hupasahat mangalusi sungkun-sungkunmuna, sidok boti ma hami mardongan mauliate. Mauliate godang tu Amang Pandita Sianipar na patorangkon parsiajaranta di sadari on. Nuaeng isungkun hami ma tu Amang Pandita Hutasoit di parsiajaranta di hari Kamis. Songon on ma sungkun-sungkun Amang Pandita. Di bagasan dia do haluaon na sian Jesus i patimbohon hatigoran jala huhut paluahon hita sian rimas? Dung diboto Amang Pandita, ia haluaon i dibaen laho di hita, asing sian angka hahurangonta. Beha do balga ni rohanta laho mardenggan-denggan dohot donganta jolma? Mauliate Amang Pandita. Mauliate ma di Amang Pandita Simanungkalit na mambaen sada sungkun-sungkun, songon dia ma hita asa gabe patuduhon holong manang dapotan haluaon. Jadi di parsiajaranta di hari Kamis on, patuduhon holong ni roha. Tangkas do taboto di parngoluonta siganup ari, na olo do hita jotjot marsoal, maralo tu angka donganta. Dung i muse apala molo adong muse musunta, alonta, dibaen tu hita na jat, na jahat, na so tahalomohon, painte ingkon hubalas. Nah, hape ndang boi hita marlulu manang mambalos, ai hak ni Tuhan do na mambalos. Adong pandohan, molo didanggur inna pangke batu, baloson ma i pangke pisang. Secara hajolmaon, ba tabo ma imana da. Iba nga hansitan, didanggur pangke batu, mallopok muse. Baloson muse ma i pangke pisang, ditangkup imana, dibuka pisang on, las didalgup. Ba tabona imana. Hape lapatanna, unang tabalos na jahat suangkon ni na jahat. Berarti na jahat dibaen tu hita, tabalos ma i na denggan. Jadi hata ni Tuhanta tarsurat do di parsiajaranta on ari Kamis di Rom 12 ayat 19. Hamu angka na hinaholongan, unang hamu marlulu, pasahat hamu ma rimas i tu Debata. Ai tarsurat do, di Ahu do pamaloson, Ahu pe mamaloshon, ninna Tuhan i. Jadi Tuhan i ma mambaloshon. Molo adong pe angka na jahat dibaen tu hita, sabar, tapaias rohanta, mardabu-dabu tu Tuhan ma ibana. Na boi taulahon, i ma mangkaholongi musunta. Asa boi hita malua, kan i do songon sungkun-sungkun nangkaning. Songon dia ma Debata mambaen hita asa malua. Molo tabalos do na jahat tu na jahat, ndang dapotan haluaon hita. Sarupa ma hita tu angka pallompongan, sarupa ma hita tu angka halak na so mananda Debata. Na jahat dibalos na jahat. Alai diajari Tuhan hita patuduhon, dari Kamis on, patuduhon holong. Memang secara hajolmaon maol do hita patuduhon i, pintor sai naeng marsigurgur do rimasta. Naeng pintor heran na tasurbo do dihilala di ate-atenta. Alai porlu inna marlambas ni roha, alop ma Tuhan i mambaloshon. Jadi i do parsiajaran di hita asa boi hita dapotan haluaon. Songon na disungkun amang pandita Yesus Manungkalit. Asa gabe boi hita maniru songon dia na dipasahat ni Debata tu hita. Songon i ma amang pandita na boi hupatorang saotik sian hata ni Tuhan marhite sungkun-sungkun na i amang. Mauliate. Mauliate tu amang pandita Hutasoit na patorangkon parsiajaranta di hari Kamis. Baen, tabege ma rimpunan parsiajaranta di bagasan saminggu na dipatorang Pandita E. Purba. Mardongan mauliate. Mauliate, rimpunan ni parsiajaranta singkat do, otik do. Molo Debata di bagasan na tarimas Ibana, marulak-ulak do rohana, marulak-ulak do rohana, malum do rohana. Di na disuru si Jona tu Ninive, pola nibereng bangso i mulak, disomba Debata, ndang jadi paruhuman i. Songon i ma nian di hita. Hita angka jolma pardosa, molo nga taida jolma na mambaen hajahaton i, songon na mulak rohana, mulak ma nian tong rohanta. Unang ma nian hita sahalak Kristen, sahalak na manomba Jesus i, unang ma nian hita sai masigorgor rimasna di bagasan rohanta. Unang ma nian ingkon tipul jala ingkon jolo puas asa na boi mulak rohanta. Rimas na sintong, songon ulaon ni parsiajaranta di bagasan satingki on, boi ma nian hita molo tarrimas pe hita, tarrimas tu na denggan ma. Tarrimas hita nian mambaen jolma ma nian, manogihon jolma ma nian laho tu Debata. Jadi, songon i ma parsiajaran di hita, sai anggiat angka rimas na di bagasan rohanta, damang dainang, na sai tongtong mangihuthon Advent Batak Ministry on, molo adong pe rimas di bagasan rohanta, rimas na sintong ma i, na paturehon na so denggan, paulakhon roha ni angka na jat, asa boi nian hita lam tu joloan on, boi hita gabe patimbohon, jala boi hita mamboan jolma na jahat ro mulak tu Debata. I ma taringot ni rimpunan parsiajaranta di bagasan saminggu on, mardongan mauliate. Mauliate godang tu amang pandita Purba na mambaen rimpunan di hita di parsiajaran palimahon. Nuaeng, pangido hami ma hadadeon ni amang pandita M. Hutasoit, tangiang panimpuli. Taulahi ma, martangiang ma hita. Tuhannami, Debata Jahowa na di surgo. Mauliate ma dipasahat hami tu Ho ale Tuhan, di nasa pasupasu na nilehonMu tu hami. Parjolo ma hami mangido hasesaan ni dosanami. Asa anggiat Tuhan salpuhononMu i nasa angka dosa pangalaosionnami. Asa boi hami ale Tuhan mangido angka pasupasu. Pasupasu saluhutna ale Tuhan. Na umbege hataM na badia di tingki on. LehonMu ma tu hami las ni roha. Ai tarrimas do Ho ale Tuhan marnida dosa i. Alai parasi roha dohot parholong do Ho ale Tuhan. Antong lehononMu ma tu hami saluhutna angka na dumenggan di parngoluonnami. Asa tong marsihohot hami mangoloi Ho Tuhan. Mangulahon angka ulaonnami, pasahathon angka barita na uli. Marlas ni roha ma hami tutu muji pasangaphon Ho dohot manjangkon haroroM na paduahalihon. On ma elek sombanami tu adopanMu Tuhan, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Mauliate ma hupasahat hami tu amang pandita M. Hutasoit, naung paradehon tangiang panimpuli. Suang songon i tu amang pandita Sianipar, amang pandita Purba, amang pandita Hutasoit, naung paradehon parsiajaran Sikola Sabat palimahon. Debata ma mamasumasu hita saluhutna. Tarlumobi tu damang dainang na sai tongtong mangihuthon jala mambagihon parsiajaran Sikola Sabat on, manang di dia pe hita maringanan. Sai anggiat ma tongtong diramoti Debata jala boi marhite parsiajaran on panggarahon haporseaonta laho mangaradehon, manuahon, manomu haroroan ni Tuhan Jesus Kristus na paduahalihon. Hami sian Advent Batak Ministry mandok tu hita saluhutna. Horas. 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 Horas ma jala gabe, Tuhanta na pasauthon, pasu horas nang pasu gabe. Emma tutu. Emma tutu.